Hola gente, este es un nuevo video para mi canal. Hoy estamos grabando los pájaros y vimos acá. Esta es una monjita o vizcachita, como le digan, en diferentes lugares. No, le mostramos otro. Este es el otro que tenemos, un jilguerito blanco, como le digan, no sé, comenten abajo. Este otro jilguerito que tenemos, un jilguerito negro. No sé por qué se puso negro, pero ahí está. Bien hermoso, llámalo loco. Este otro que tenemos, jilguerito amarillo. Este es bueno, canta un montón. Sirve un montón. Para el campo, nada más. Este otro que tenemos, otro jilguerito amarillo. Este es lo que canta, una masa. Ya tiene unos cuantos amarillos agarrados. Ahora después lo mostramos. Este es el otro, un paraguayito chocolate. Lo que canta este es buenísimo. Siempre, ya tenemos dos agarrados con este. Seguimos. Gente, ahora está acá, venimos a grabar otro pájaro mío. Este otro jilguerito amarillo tengo. Este agarrador de este, llamamos mano. No, seguimos. Este otro que tengo acá, una monjita más. Está la chispeadora esta. Seguimos. Este otro que tenemos, un paraguayito azul. Está medio arisco, pero lo agarramos hace poquito este. Bueno, ya lo llevamos al campo, pero está difícil la agarra. Este otro jilguerito tenemos amarillo. Este es mi llamador. Está mansito, está colincho, guacho. Cuando pelea, queda colincho ese. Seguimos. Que tengo paraguayito chocolate. Este es mi llamador. Canta una barbaridad este. Un hermoso paraguayito. Con este salimos al campo. Hay que agarrar. Acá está otro jilguerito. Este está medio arisco, pues este también lo pusimos hace poco. Ya debe tener un mes acá en la trampera. Este otro llamó, canta, por eso lo pusimos. Seguimos. Este otro que tengo, un corratita macho. Se lo tengo como un año ya. Llama este, está mansito, está. Seguimos. Este, un cabecita, un pichoncito. Tiene las pintitas en la cabeza. No se lleva bien, pues se mueve. Seguimos. Este otro que tengo, un cabecita negra, un pichoncito. Porque está tirando las pintitas en la cabeza. Un pichoncito hermoso, Lo agarramos hace poquito este. Seguimos. Gente, acá está el otro jilguerito blanco. Está tirando unas pintitas ahí. Unas pintitas en el hocico. No, seguimos. Este otro que tenemos, un carenal. Acá en esta jaulita tenemos tres jilgueritos blancos. Que te lo agarramos hace poquito. Tenemos donde ponerlo. Y llama uno de acá, llama dos manos. Sí. Acá tenemos esto. Ya se nos hizo noche, tenemos que alumbrar. Tengo un cardenal. Tengo 4 jilgueritos amarillos. Unos 6 corbatitas. Y unos jilgueritos blancos. Debemos tener unos 4 3. Hay algunas monjitas. Grabé 2 3 monjitas ahí. Y hay una. Ya arriba un par más. El cardenal que ya lo dije. Y estos son todos los pájaros de nosotros. Y con esto despedimos el video. Nos vemos. Tenemos una paloma, una mensajera, es mansita y acá la vamos a sacar. Vamos a hacer lo que pase para allá. Es mansita. Fíjate. Esa es la paloma. Gente, este otro que tenemos, una cabecita negra macho. Canta el guachete. Vemos el tramperín porque andan algunos acá cerca. Está hermoso el marcadito. Que canta. Este otro que tenemos, un cardenal. Es una copete naranja. Canta una locura. Encima re bueno. Canta. Lo que tenemos, otro cardenal. Este está un poquito marisco, pero canta dos manos.
También tenemos un canario. Está viejo el loco. Es una pluma estartalada tiene. Pero canta el guacho. Sí. Aparte de acá en las casas. Seguimos. Nosotros tenemos una yunta de diamante de bull. Machito de hembra. Son hermosos. Hermosos los dos. Una más. Este es el jablón grandote que tenemos. Donde metemos todos los pájaros. Tenemos un federal. Un machito. También tenemos otro carenal ahí. Mirá. Machito. Tenemos como 6 corratitas. Hay. También un jilguerito. No, un mixto digo. Un zorzal también allá arriba tenemos. Un picahueso. O semillero, como le digan. Un siete color acá, pichoncito. Allá arriba hay un par de reina mora, de jilguero. Jilguerita ahí. Tenemos reina mora hembrita. Y el macho está por allá atrás. Allá está. El machito también. También un par de monjitas. Tenemos acá en el jablón. Y el otro jilguerito allá arriba, lo amarillo ya. ¿No? Hasta un próximo video. Y acuérdense de seguirnos, y den like y comenten cómo le dicen a los pájaros ustedes.